Hello, everybody. My name is Heiner. In this video, I will speak within 1 hour all 60 languages which I have learned so far, less or more. I will briefly tell in every language which I speak each 1 minute why I have learned this language in that language. I'm aware, of course, that I will do a lot of mistakes since my focus was always only on communication with people and not on perfect grammar or pronunciation. Mm, the, I will speak the languages in that order. I've learned them, at least the first 20 languages, since the remaining 40 languages where I have learned a lot of them at the same time. And I speak them depending on my level. Therefore, I speak the first 15 languages which I speak. I have quite good conversational level. It's about, let's say, A1 or even more. I didn't exactly know that exactly that because I never did certifications in languages. After that, I speak the 15 languages. The next 15 languages I have a level of, let's say, A2. The next 15 languages, language 31 to 54, I have a basic knowledge of A1. And finally, the last 15 languages, I have only a very few basic knowledge. I didn't speak that languages really. It's less than A1, definitely. I'm really excited how it will works to speak so many languages in such a short time. It will be a great challenge. I hope you will enjoy this video. And now let's start. Wish me luck. Hallo, ich fange an mit Deutsch, weil das meine Muttersprache ist. Ich bin in Meckenheim aufgewachsen, das ist eine kleine Stadt bei Bonn. Ich habe als Kind nur Deutsch gesprochen, weil meine Eltern beide aus Deutschland kommen und zu Hause immer nur Deutsch gesprochen haben. Deshalb, und ich habe in meinem ganzen Leben auch immer nur in Deutschland gelebt. Auch jetzt lebe ich mit meiner Frau und unserem Sohn in Deutschland, in Klein-Korschenbruch, und wir sprechen zu Hause nur Deutsch mit unserem Sohn. Ja, warum habe ich denn überhaupt Sprachen gelernt? Also habe ich mich nur für Landkarten viel interessiert. Ich habe damals aber sehr viel Städtenamen auswendig gelernt, unter anderem. Das hat mir sicherlich geholfen, schnell Vokabeln zu lernen. Und das Interesse kam, denke ich mal, mit dem Reisen. Ich bin sehr viel gereist schon in meinem Leben. Ich möchte aber sagen an der Stelle, trotz meiner Passion für Sprachen, ist das Wichtigste in meinem Leben sind meine Frau und unser Sohn. Okay, so viel zu meiner Muttersprache. Hello, now let's continue with English. English was my first foreign language which I learned at school. I started to learn English when I was 11 years old. But to be honest, at that time I was not so interested in learning foreign languages. Therefore, I was also not good in English at school. I was more interested in mathematics and geographics. Therefore, I studied mathematics, but after finishing my studies, I did my PhD in epidemiology, and therefore I started to work as a scientist, which I do now since 14 years. And therefore, I needed English, and of course I improved in particular my scientific English, since I wrote many publications, I read many publications in international journals, and I also do sometimes oral presentations in English. But to be honest, English up to now is not my favorite language. I speak it only when I have to do this. Okay, that's enough. Okay. Alors, bonjour, salut. Maintenant, je voudrais parler un petit peu français. Français était mon deuxième langue étrangère que j'appris dans l'école. J'ai commencé à apprendre français quand j'avais 13 ans et j'ai appris français dans l'école pour 6 ans. Et toujours quand je suis allé en vacances dans un pays francophone comme la France, la Belgique ou la Suisse. Mais dans les deuxièmes 12 ans, je suis seulement allé une fois en France, c'était en Wissembourg, c'est une petite ville en Alsace, près de la frontière d'Allemagne. Et je suis allé là-bas seulement pour quelques heures. En Allemagne aussi, je parle seulement, non souvent français. Seulement parfois avec les Marocains et parfois avec mon père, qui parle ces langues couramment. Mais j'aime ces langues et c'est pourquoi j'ai aussi voudrais améliorer mon français. Merci beaucoup. Au revoir.
Hola, buenos días. Ahora quiero hablar un poco español. Español era mi tercera idioma extranjera que aprendí también en la escuela. Empecé con español cuando tenía 17 años y aprendí en la escuela para 3 años. Pero en este momento, este tiempo, mi nivel era muy básico, porque no me hablé mucho español. Am, pero cuando tenía 21 años, conocí a una mexicana y hablé con ella muchas veces en internet y así me mejoré mucho mi español, mi vocabulario, sobre todo a cosas cotidianas. Y después estuve varias veces en España, 2 veces en Sudamérica, porque me gusta mucho España y Sudamérica y hablé mucho con la gente. La semana pasada estuve en Fuerteventura con mi familia y hablé mucho español. En Sudamérica hablé mucho con la gente que solo saben este idioma. Era muy, muy interesante porque conocí mucho de su cultura. Era muy chévere, muy, muy estupendo. Me gusta mucho el español. Ahora, hasta luego. Adiós. Cześć, dzień dobry. Teraz chcę rozmawiać trochę po polsku. Polski byłem pierwszym językiem, który nauczyłem się samodzielnie, z książki, bez nauczyciela. Zacząłem uczyć się polskiego, kiedy miałem 24 lat. Wtedy miałem dziewczynę z Polski. I ja odwiedziałem jej rodzinę 2 razy w Tarnowie, w południowej Polski. I oczywiście uczyłem się dużo po polsku. Ale zgubiłem kontakt z dziewczyną i niestety zapomniałem wszystko, dużo. Ale też w Niemczech są dużo Polaków teraz. I na przykład moja żona i ja chodzimy co tydzień, co piątnicę tańczyć. I tam tańczy też Polka, jedna Polka, którą ja mogę ćwiczyć polski. Jest świetnie. Dziękuję, do widzenia. Hey, nu, ik wil een beetje Nederlands spreken. Nederlands was na het Pools de tweede taal welke ik zonder leraar geleerd heb, met boekjes. Ik begon Nederlands te leren toen ik 30 jaar oud was, dus 15 jaar geleden ongeveer. Het was heel gemakkelijk voor mij Nederlands te leren, omdat de Nederlands erg met de Duitse taal lijkt. Daarom kan ik ook veel Nederlands passief verstaan. Het is heel leuk. Ik woon in de buurt van Mönchengladbach, dus dicht bij de Nederlandse grens. Daarom ben ik al vaak in het Nederlands geweest op vakantie. Dat was heel, heel mooi, dat ik met de mensen Nederlands spreken kan. De Nederlandse mensen waren altijd heel blij omdat ik Nederlands spreek. Dat veel Duitsers niet Nederlands spreken niet. Helaas, waar ik woon, ik kan niet vaak Nederlands spreken. Soms met mijn collega's die ook een beetje Nederlands geleerd hebben. Dankjewel, tot ziens. Ik hou van Nederland. Ciao, buongiorno. Adesso vorrei parlare un po' italiano. Poi l'italiano era la prossima lingua che ho imparato senza insegnante. Ho iniziato a imparare italiano quando sono andato in Italia con la mia moglie. Sono andato al lago di Como, di Milano, il lago di Maggiore. Adesso ci sono molti italiani e puoi parlare spesso italiano con la gente che lavorano il ristorante e gelateria. Italiano era facile per me per imparare perché già sapevo spagnolo e francese. Questi anni sono stato a Roma per 4 giorni con la mia famiglia. Ho visto Piazza San Pietro, il Colosseo, ho mangiato gelati, parlato molto con la gente. Mi piace molto il cibo, era bellissimo. Allora, ciao. Привет, теперь хочу говорить немного по-русски. Русский был первый язык в другом алфавите, который я изучал. Я начал изучать русский язык 14 лет назад, когда я начал работать научным сотрудником в Центре диабетес в Düsseldorf. Там у меня очень хорошие коллеги из России, которые я работаю вместе, и иногда я говорю по-русски с ним. Я был в России только один раз, 8 лет назад. Я был там с женой в Санкт-Петербурге за 1 неделю. И мы видели белые ночи и летнее озеро. Летнее озеро. Был так
Прекрасно был, очень понравился. В Германии тоже могу говорить на русский, русские немцы и беженцы Украины. Здорово, поэтому я говорю часто по-русски. Я люблю русский язык. Привет, до свидания. Hej, jag vill prata nu lite svenska. Jag har också varit bara en gång i Sverige som barn med mina föräldrar som jag var 10 år gammal. Jag kommer ihåg när vi var i södra Sverige och i Stockholm. Vi besökte då min tante som bodde där. Men jag började att lära svenska senare. Jag började 13 år sedan eftersom jag gillar svensk språk. Tyvärr, jag känner ingen svensk person här, jag pratar svenska med mig. Men svenska är ganska lätt för mig att lära eftersom det liknar mycket med min modersmål tysk. Men jag har tur, jag känner nu en kvinna från Finland som vill också öva svenska med mig. Det är jättebra. Jag gillar. Hej då. Seid godan dagen. Jag ätlar tala sola lilla isländsku núna. Jag började att lära isländsku för 12 år när jag var i Íslandi med konan min i fri. Konan min och jag vet bäði älskum i naturen Íslandi. Þess vegna við vorum þessi ári aftur líka í Íslandi lok mars með konan min og sonu okkur. Við sjáumst þar Mark Foster kväsas fæðinis við vorum mikið í Sundlaugen og auðvitað ég talaði mikið íslensku, það var mjög frábært, mjög flott. Ég elsk íslenskt tungumál, men þetta er mjög erfitt málfræði. Því miður ég get ekki tala hérna í Þýskalandi íslensku eftir að ég þekki enginn sem talar íslensku. Það var lecht. Takk fyrir, bless. Hej, nu jeg vil tale lidt dansk. Jeg begyndte at lære dansk 11 år siden. Jeg har været i Grønland på ferie med min kone. Vi ser i isberget der var meget hyggeligt. Samme gang jeg lærte også lidt grønlandsk, men jeg taler bedre end dansk, fordi det ligner meget med tysk, min morsmål tysk. Desværre, jeg ikke været i Danmark. Jeg kun rejste en gang igennem Danmark, som jeg var barn med mine forældre, som når vi rejste til Sverige. Dansk er en sprog, som jeg taler meget sjældent, fordi jeg kender ikke nogen, som taler dansk. Men jeg vil også gerne tale dansk. Mange tak, farvel. Hola, bon dia. Ara vol parlar una mica de català. M'agrada molt la Catalunya i els Balears. Per això vaig estar ja 3 vegades a Mallorca, una vegada a Menorca, una vegada a Barcelona. Vaig començar a aprendre català fa 9 anys, quan vaig estar en vacances a Mallorca amb la meva dona i amb els meus sogres. Era molt bonic. Ja, és clar, tota la gent parla castellà, sovint alemà, però m'agrada molt parlar amb la gent català perquè la reacció era molt bonic quan parlo català amb la gent. M'agrada molt questa lingua català è fàcil perquè és molt semblant com castellà i també espanyol i francès. Moltes gràcies, a reveure. Hej, hyvä päivä. Nyt minä haluan puhua vähän suomea. Minä aloitin oppia suomea 8 vuotta sitten, kun olin ensimmäinen kerta lomalla Suomessa vaimonin kanssa. Minä olen naimisissa ja meillä on yksi poika. Hänen nimi on Johannes ja hän on nyt 7 vuotta vanha. Johannes oikein pidä lumesta, siksi me taas matkustimme toinen kerta Suomessa lomalla talvella viime vuonna. Molemmat kertaa matkustimme, lensimme Düsseldorfista Helsingin ja sitten Helsingistä Lappiin. Me olimme
toinen lappissa oli tolella hauskaa. Minä pidän Luomesta lähdemme revontulet. Me pidän Suomesta, me pidän saunasta. Suomi on minun yksi lempikieli, siksi minä löydin ihmiset internetistä, joten kanssa voi harjoitella säännöllisesti suomea. Kiitos, hei hei. Oi, bom dia. Agora quero falar um pouco português. Português aprendi muito mais tarde com outros idiomas, como espanhol, outras línguas importantes, porque antes não conhecia nenhum que fala português. Nunca estive no Brasil e só uma vez com criança Portugal, as férias. Comecei a aprender português há 8 anos, quando meu irmão mais velho se casou com uma brasileira dos Santos. E ele morou agora aqui na Alemanha. Por isso, posso praticar português com ele. É muito legal. E divertido. Meu irmão não fala português. Não entendo por quê. Português é muito semelhante com espanhol, por isso não é difícil para mim. Eu prefiro falar com sotaque brasileiro, porque gosto mais. Muito obrigado, até logo. Tchau. Zdravo, sada želim napričati nešto na hrvatski. V ovom videu ne govorim srpski, zato što srpski i hrvatski su skoro isti jezik. Ja sam počeo da uči hrvatski kad ja sam bio na odmoru u Hrvatskoj. Ja sam bio u hotelu za moje ženom, našim sinom, blizu Zadru, na Jadranskoj obale. Ja sam također bio na odmoru prije 3 godine u Crnogori. To je bio vrlo lijepo, vrlo divno bio. Naravno, ja sam govorio mnogo hrvatski za ljudi, mnogo mi se sviđa da govori hrvatski. Njemačke kod kućne govorim također hrvatski, ali ne často. Hvala, doviđenja. Merhaba, günaydin. Şimdi biraz Türkçe konuşmak istiyorum. Ben sadece bir kez Türkiye'ye çocukken gittim. Ayvalık'ta ailemle tatildim. Gittim. Ama başladım öğrenmek Türkçe daha sonra. Başladım öğrenmek Türkçe kitaplı yaklaşık 5 yıl daha önce. Çünkü bence Türkçe çok önemli ve güzel dil. Ve burada Almanca'da çok Türkler var ve tabii Türklerle konuşmak istiyorum. Mesela oğlum okula aynı sınıfta 2 Türk çocuklar var ve ailemle Türkçe konuşmak istiyorum. Bu yüzden burada sık Türkçe konuşmak biliyorum. Türkçe çok beğeniyorum. Teşekkür ederim. Güle güle. Yassas, kalimera, kalispera. Τώρα θέλω να μιλάω λίγο ελληνικά. Αρχίσω να μάθαινω ελληνικά γιατί ήμουν πολλές ενίδες εδώ. Για παραδείγμα, στην Γερμανία υπάρχουν πολλές εστιατόρες Ελληνίδας. Ήμουν στην Ελλάδα κόλλας 4 φορές τα διακόπες. Ήμουν η τελευταία φορά ήμουν στην Ελλάδα η πέρυσι και η γυναίκα μου και ο χείος μας είδαμε Αθήνα, Κορίνθος, Ναύπλιο και στην Φινικούντα συνάντηθούμε οργανισμού που κάνουν κάμπινγκ εκεί κάθε χρόνο. Ήταν πολύ ωραία, πολύ θαυμάσια. Μου άρεσε πολύ ελληνικά. Γεια σας, καλημέρα, ευχαριστώ. Nirdita, Tani und Duarte Flas Pak Ship. Und me sova Ship du wird me pare, pereth selbst und kam chenne ne Shippery pe Pushime me Familien ime. Und kam chenne ne Shippery pe Statten bet dit ne vier ne Archem ne vit ne Archem vitem ne Archmen. Shippery echten wend shum e bukur, vetet is bukur.
Pelchen Schume, Mardete Larte, ne Theth, Park Natural ne Theth, ne Bregdetti, Afelsarande. Und kam voll Schumschip, atje, ne Jeresit, ist ja Schum interessante, Schum Bukur. Ne Germany, Kultur, ne Germany, Munte Flas Schip, Donje Herem, ne Jeresit, Apon, ne Gonsorve. Miropavschim, Charlie Menderit, Sia, most rednek beselni kicsit modjorul. Elketstem tanulni modjorul ezelet mert a nodjan tetszik a modjan nyelv. Szerintem modjan nyelv nodjan érdekes, nyen szép nyelv, de nyelv tan nodjan nehéz. Több tanultam magyarul, utolsó amikor először magyarosogan voltam. Budapesten voltam Kolibot konferenciában, és sok nyelveket beszéltem, és persze sok magyarul beszéltem emberekkel. Nagyon szép volt. A Budapest nagyon szép város. Nagyon termalfürdő van. Itt nem gyakran lehet sajnos beszélni magyarul. Nagyon teszik. Köszönöm szépen, viszont. Ahoj, dobrý den, teď já chci mluvit trochu česky. Já začal jsem učit česky před 4 let, ale já jsem víc jsem učil česky letos, protože já jsem byl v České republice 2krát. V květnu já jsem byl na setkání polyglot v Praze. Já jsem mluvil hodně jazyků i samozřejmě také česky. V létě já jsem byl na dovolenou s mojí manželkou za týden v Karlových Varech. Karlovy Vary je pěkné lazenské město. My jsme chodili hodně na přírodě. České pivo je bylo velmi chutné. Mám moc rád České republiky, mám moc rád český jazyk, výslovnost je zajímavý, je velmi hezký. Děkuji. Tak tím ahoj. Labdien sveikas. Tagad es gribu runāt mazliet latviski. Diemžēl es neesmu bijis Latvijā. Es sāku mācīties latviešu valodu apmēram pirms 2 gadiem, jo man ļoti patīk baltu valodu, man ļoti patīk latviešu valodu. Vispirms, diemžēl, es nepazīstu neviens, kur runā latviski, kur grib runā latviski. Bet pirms pusdienā es satiku sievieti no Latvijas, kad es biju iepirkties uz supermarketu. Viņa nedzīvo tālu. Tāpēc mēs satikāmies šad un tad ejam pastaigāties un runājam daudz latviski kopā. Tas ir ļoti skaisti. Tāpēc es runāju tagad latviski labāk nekā citas valodas. Paldies, uz redzēšanos, labdiena. Dabar aš noriu kalbėti truputį lietuviški. Deja aš nikada buvau Lietuvoje. Kaip latviškai aš pradėjau mokytis lietuviškai prieš 2 metais, nes man labai mėgsta baltų kalbų. Čia, kur aš gyvenu, galima retai kalbėti lietuviškai. Bet aš žinau moterini iš Suomijų, kur runā laisvai lietuviškai. Čia mes kalbėjome kartu dažnai lietuviškai. Čia yra puiku, įdomu, man labai mėgsta. Iki. Bună ziua, salut. Acum aș vrea vorbeți puțin românește. Îmi place foarte limba română, îmi place foarte pronunția română. Romanesce este limba care am învățat, deși am niciodată am fost în România. Pentru mine, romanesce nu a fost învăț foarte greu, pentru că cunosc, sunt asemănătoare cum alte limbi romanice și limbi slavice. Am învățat romanesce cum carte. Aici, în Germania, cunosc câteva oameni din România.
Eu joc tennis la equipa, i la equipa sunt 3 oameni din Brașov. I pot să practichez cum ele uneori romanește. Este foarte, foarte drăguț. Sunt foarte drăguț oamenii. Aș vreau să călătoresc în România. Nu știu cât. La revedere. Mulțumesc. Zdravej, Sega, jas iskam da Gavrila Bulgarski. As sa počav da uča bulgarski, koga jas bjah v Bulgariji, da v prvi put, jas bjah v Bulgariji za moje semejstvo, nie bjahme v Albena za 2 sedmice v ljatoto v Črno more. As plavjah i synet mi plavjahne mnogo v Črno more i jas govorjah mnogo bulgarski za lug, za chora. Jas spomnim, že Albena imaše goljam akvapark. Mnogo hubavo beše. Mnogo charesva Bulgarija, mnogo charesva bulgarski jezik. Čožaljavam tuk v Germanije nečasto mogo da govorja bulgarski. Doviđdane, blagodarja. Zdravo. Sega, jas iskam da zborovam malko makedonski. Jas učav da makedonski minata godina, kogata jas bev v odpusk za moje semejstvo v Makedoniji. Nie wiedowmy Sveti Naum, plavivmy Ochrycko jezero. Mnogo ubavo beše. Ja zborowav mnogo makedonski saluge. Mnogo saka Makedonija, mnogo se dopagja Makedonija. Jas učav makedonski mnogo brzo, zato što makedonski je slično za bulgarski, a isto taka slično na hrvatski. Blagodaram. Привіт, як справи? Зараз я хочу розмовляти трохи українськи. Я почав вчитися українськи, тому що są duże bieżący z Ukrainy. Ja zacząłem uczyć ukraiński 3 roki temu przez wina z Ukrainy. Ja zустрічаю часто людьми з України в поїзді или в басейні. І одного разу я допомагав перекладати людьми з України. Це було дуже чудово. Дуже люблю розмовляти українською мовою. Але я розмовляю краще російською, тому що ці люди розмовляють багато краще російською. Дякую, до побачення. مرحبا أهلا وسهلا أنا أريد أن أتكلم لغة عربية قليلا أنا أتعلم العربية لأني هنا في ألمانيا يوجد ناس كثيرا من البلد عربية من سوريا من العراق ومن لبنان أنا كنت في عطلة في تونس وفي مصر وأنا أريد أن أسافر إلى المغرب مع عائلتي في سنة القادم. أنا أتعلم لغة فصحى فقط لأني كل ناس من كل بلد عربية يفهم هذه اللغة. أنا لا أستطيع أن تقرأ وأكتب عربية لأني لا أحتاج. أنا أريد فقط أن أتكلم عربية مع ناس. أنا غالبا ممكن أتكلم لغة عربية هناك. هذا جميل جدا. شكرا. إلى اللقاء إن شاء الله. سلام. چطوری من کم حال فارسی صحبت میکنم. من فارسی تنها با کتاب یاد گرفتم. متاسفانه من هنوز در ایران نبودم. من ولی اینجا خیلی انسان ها ایران در افغانی انسان ها هستند.
Binderli man Arlab tavan am farsi sorbet mikonom kheli khubi ast. Mesela da madrasa pisare man do bache Irani bache hastan و خانواده با فارسی صحبت میکنم. من هم کم فارسی به استخشنا صحبت میکنم. Merci, mutxakarram, خداحافظ. Hej, en nu jeg vil snakke lidt norsk. Jeg begyndte at lære norsk sidste år, fordi jeg gik på Polyglot-konferencen. Men jeg har lært ikke mye norsk. Men jeg kan norsk godt forstå, fordi det ligner mye med tysk, med svensk, dansk og islandsk. Dessverre, jeg er ikke vært i Norge, men jeg vil gjerne reise til Norge, kanskje i neste år med min familie på vinteren. Jeg vil gjerne se det nordlyset. Jeg elsker Skandinavien. Jeg elsker Norge. Jeg vil ja, mange takk. Ha det bra. Ahoj. Zaraz ja chcem hovoriť trochu slovenský. Ja som bol na Slovák jedenkrát pred 21 rokov. Ja som bol v Svidniku za moja priateľko z Polskou. Ale ja som učil slovenský neskôr. Keď ja som šol na Polyglot konferenciu v Budapesti minulý rok. V Budapesti ja som stretol milou ženou za Slovensku, ktorú ja občas švicím Slovensku. Slovenskina a českina sú veľmi podobné jazyku, preto ja si pletou často slovenský a český. Veľmi sa mi páči slovenský. Ďakujem, dovidenia. Tere päiväst, tere hommikust. Tagad mä nyt tahan regida natuke eesti keelt. Ma kahjuks ei õpin palju eesti keelt, õpin eesti keelt raamatuga. Eesti ja soome keel ovat sarnased keeles. Aga sellepärast regin ma õpin kiiresti eesti keelt, aga regin eesti keelt halvempi kui soome keelt. Mulle väga meeldivad balti keelt, aga regin läti ja leedu keelt paremini kui eesti keelt. Kahjuks ei muidugi olen Eestis. Kahjuks ja ei tea kedagi, kes regi Eesti meiega. Ma tahan reisiga Eesti. Ma tahan regida Eesti inimestega. Aitäh, häid eiga. Živio, zdaj ja želim govoriti malo slovenski. Ja sem bil v Sloveniji jedenkrat za moje starše pred 27 let. Ja sem videl Postojnski jama, to je bil zelo lepo. Ja sem učil slovenski veliko pozneje, ale ventak ja nisem učil veliko slovenski, ampak ja lahko ta učim slovenski zelo hitro, ker slovenski ja podobno za hrvaškom. Lanos ja sam govoril slovenski za žensko iz Sloveniji, ale zdaj ja ne govorim pogosto slovenski. Zato ja sam pozavil veliko. Hvala na viđenja. Ciao. Kesho agur, nik orain pitchkabat öskaras hits egin nahi dut. Nik oporetan öskal herian nenguen, duella, ogeita, sotspi, urte.
Donostia Nenguen, Donostia oso polita herida. Baina nik euskaraz geroago ikasi nuen libuarekin. Euskaraz oso interesgarria hizkuntza eta oso polita hizkuntza da. Baina oso zaila hizkuntza da. Zoritxarrez pizka bat euskaraz hitz egin dut. Euskaraz hitz ematzte dut. Iskret asko agur, ikusi arte agur. Shalom. Ani asrav רוצה לדבר קצת עברית. אני עדיין לא החתי בישראל, אני למדת עברית עם ספר, אבל אני לא יכול לכתוב יקרא עברית, כי אני לא צריך. אני רוצה לדבר קצת עברית עם אנשים. אני למדת עברית הרבה שנה, שבוע, עם אשתה לארצות הברית, כי התורים שלו בישראל. hier דיברתי הרבה עברית איפי. סוד החר מצוין, יופי. תודה רבה, להתראות, שלום. גם הג'ובה, ממינדה אחלה קצות הקטות סאוב רובן. סמצו חרות מגידף הסקסט ולושי אביקבית. קטולת ציקנית צבלובדי. מגרם מומאבלץ צלץ ממינדה מבדיבה צקסט ולושי שימי אותשכתן ארתת. מאיקת מבדיבה מינדה ספחולשי שבולבשי. קטולת זליאן למזיה תקאקס. Schreoba, Bojomi, Schreoba, da Shabiskwa, Lamazia, Metz, Ak, Scheitzleber, Sauvrobem Gatolat, Radgan, Me Visi, Gatoli, Katzia, Mastan, Gatolat, Labarakt opt, Gmatlobt, die Madloba Nachschwam, dies Gagat Ikavit, Barev des. Me chima mikic hayeren sovurel uzumem. Yes, unwim pes hay lesum shat sirumem. Yes, hayastan, yes, yes, der hayastanum chem yechel. Beit, yes, hayeren vraseren entenik gitem, vore eister koschenbräuchum abrume. Yes, kanoche kes hayeren jef mat kes vraseren chosumem. Shat urachem, shat lawem. Kanoche yeref yerechane, dran yerechane im techa miasin protzum genomem. Yes hayeren sovorene girkov, beits yes jem karach kardal jef grel hayeren. Hadjoch, Jorach Halotun, Salam, Gunatan Chei. Me in der Biras Azeritsche Danishmak ist der Jerem. Men Helle Aserbaidschan da Deildim. Men Türksche Danishiram, wer Türksche, wer Azeritsche, Choch Ochshadilla. Busse Bebden, men Azeritsche de Busuretli Örendim. Men kadim Aserbaidschan da bilirem Indi Düsseldorf da Yashayir. Voshvechtem çünkü bezen onunla Azeritsche danishiram. Ancak men daha yakşı Türkçe danishiram. Çünkü daha teş Türklerle danishiram. Sağ ol. Khoda hafez. Namaste. Me Bikam Hindi bolna चाहिए. मेरे पास बहुत अच्छा हिंदी किताब है. मैं किताब के साथ हिंदी सीखना था. मैं भारत में नहीं था, लेकिन
मैं सकता कि हिंदी बहुत महत्वपूर्ण भाषा है क्योंकि भारत में बहुत लोग हिंदी बोलते हैं और जर्मनी में भी बहुत हिंदुस्तानी है मेरे कॉलेज भारत से है मैं कभी कभी उसके साथ हिंदी बोलना सकता है मुझको पसंद भारत खाता है मुझको पसंद योगा है और योगा करता हूँ धन्यवाद नमस्ते Salamat. Saya mau berbicara sedikit bahasa Indonesia sekarang. Saya sudah pergi ke Indonesia 25 tahun yang lalu. Saya sudah pergi ke Bali dengan ibu ya ayah saya. Libur di sana sangat bagus. Tetapi saya dimulai belajar bahasa Indonesia lebih terlambat. Saya belajar bahasa Indonesia dengan buku tahun yang lalu. Saya mau berbicara bahasa Indonesia dengan orang-orang di Polyglot Gathering. Terima kasih, selamat. Konnichiwa. Watashi wa ima chotto hito no chotto nihongo hanasu shitai desu. Nihongo kotoba suki desu. Totemo muzukashi desu. Demo totemo muzukashi desu. Totemo omoshiroi desu. Totemo muzukashi desu. Watashi wa mada Nihon ni ita koto ga arimasen. Demo koko ni doitsu ni takusan nihon no hito imasu. Watashi wa kaisha no nihon kaisha no hito to nihongo shitai desu. Hanasmasu. Watashi wa honde nihongo benkyou shimashita. Honde nihongo shimashita. Demo zenzen nihongo nomimasen kakimasen chotto hotondo hanasemasen domo arigato sayonara ni hao wo xianxiai xiang shuo na ibian hangyu wo hei mai chugo chongguo你为什么学习汉语？我喜欢学习汉语，我喜欢学习语言，我觉得汉语很重要语言。中国这么大，这么多会说汉语，在德国我也中国人。我学习了汉语这本书，我会不会说像和汉字，我会说嘛一点汉语。谢谢你，再见。Marhaba, hujambo, habari gani. Mimi sasa ninataka kusema kidogo Kiswahili. Mimi nijifunza Kiswahili na kitabu lakini kidogo tu. Mimi bado sikuwa katika Afrika Mashariki. Zanzibar, Kilimanjaro, Serengeti na nzuri sana. Kwa hiyo mimi ninataka kwenda Tanzania lakini bado sijui lini. Mimi ninasema lugha nyingi kiulaya lakini mimi ninasema kidogo lugha kiafrika. Asante sana, kwaheri. Moin, ich will just ein bisschen Lützeburger schwätzen. Lützeburg ist ganz ähnlich wie bei Deutsch, aber just wenig Leute schwätzen die Sprache.
Gi wenig gut Bücher für Lützeburger zu lehren. Lützeburger geleiert ich habe ein gut Buch Lützeburg Buch gekauft und habe besser Lützeburgisch geleiert. Und ich kenne einen Franzos, der zu Lützeburg wohnt und immens gut Lützeburgisch schwätzt. Heiens do mir schwätze zusammen Lützeburgisch. Das ist immens schön. Ich will gerne Lützeburgisch lehren. Merci vielmals. Eddie, avua. Oi, kumusta ka? Gusto ko ngayon nagsasalita kaunti Tagalog. Meron akong magandang Tagalog libro. Gusto ko nag-aral Tagalog kasama ang libro, ngunit ito napakahirap. Napakaganda ang Pilipinas. Gusto ko pupunta doon, Pilipinas. Ngunit hindi ko alam kailan. Wika Tagalog napaka-interessante. Meron maraming mga salita Espanyol. Halimbawa, gusto ko puede mesa at estudiante. Minsan, dito sa Alemania, puedo nagsasalita rin ako Tagalog, mga tao ng Pilipinas. Salamat maraming. Palampo. Privitanie, jak sprawi. Zaraz ja хочу говорить трошки по білоруську. Я ніколи шмат навчуся білоруськи. Тому я тільки трошки говорю хета мова. Я говорю по-русски, польськи, українськи. Білоруськи вельми подобно до хетих мовах. Тому я можу зрозуміти так само трошки білоруськи, і так само я можу чутки навчуюся білоруськи. У мене колега з Білорус, я не говорю по-русски, але так само по-білоруськи. Czasem ja говорим з йой по-білоруськи, так само. Хета вельми добра. Пакуй. Такой. Nibula. Außer Vosa Manda, Wakalailai, Wakaviti. Au Agade, Oviti, Kaiwatingu, Au Mailesu, Iviti, Tini Katolu Yabaki. Au Mai Tiko, Anandi, Lautoka, Tsingatoka, Keo Yanu, Omana, Au Nanuma, Totoka Dina Oviti, Au Kila Namanda, Navuli, Wakalailai, Wakaviti, Ya Edredresara, Nayasango Haina, Au Mai Jamani, Binaka Wakalevu, Bula. Alukut kanu repeat ayungilanga ihimi masakut imanguat kalachlisot okalorusuppunga hainarimik atekapunga tuskani minganit naminerlut kalachlisot ilinyapunga ayungilak kalachlisot atuakapunga imanguat kalachlisot atuakamek ilinyapunga kisani asut adonapok. Uanga amma nuliara ukion akanek marlok matumasiorna ilulisa pogut. Kalachlit nunat asut nuanarara. Isitok asut nuanarara. Kuyanorisuak. Takus, ernenak takusagut. Rimai kuyaiki, imana kashanki. Nuka kunan pisiata kuskuruna simita rimai munani. Nuka wamiwan pirupi tunka watu nafpachku rimar karkani.
Nukaiku, Arequipa pi, Cusco pi, Machu Picchu pi, im Titicaca, Cucha pi, Carcaniku, Ancha Sumac Carca, Machu Picchu, Nukaiku, Machu Picchu, Ancha Munarcaniku, Ancha Runasimita, Runakuna wan Rimarcani, Kaipi, Runasimita, Libruwan, Yachakurkani. Ichaka, Kunan, Ancha Runasimita, Olvide, Tupaiki, Tupadanchiskama, Bures, Burebevi, Mun Egun, Dal, Human, Dusche Samegiela, Mu Namale Heiner, Munduskas Eret, Mun Wapan Samegiela, Girjemilde, Muto, Datle, Hui Wattis, Mun Humans Dusche Wahan Samegiela, Mun Len Lamash, Lormush, Samis, Jeji Gokte Yagi, Mun Lamash Doppe, Erdni Jabartni Milde, dat Letje Hui Chapat, Hui Morto Letje. Mi let Wodjat Squortera jo Boazu Mielde, Le Hui Wattis, Sami Giela, Orlugitu, Base Derban. Bonju, Kifinti, issi Jena issa irit an tetkellem ftit Malti, bil Malti. Jena nachlem Malti biktib. Din is Senna, liv Konferenzia, tal Polyglot, Sisir fi Malta, fi Valletta. Ista sfortunament nach Nefjatjachem. Chach in hop Lingua Malta. Lingua Malta simili hafna tal Charbi simili hafna Taljan. Tetkelemt Malti bis darba ma Rajel mil Malta. Detkin fi Sana Chada, datkin fi Konferenzia tal Polyglot fi Budapest. Chem ki sabi hafna. Grazie hafna. Sacha narak. Hoi, goeie daar. Ik wil nu een beetje Friesk praten. Maar ik praat maar een beetje Friesk. Ik wen je in Korschenbroich met mijn familie. Dit is dicht bij Nederland. Daarom is Friesland ek niet vier waar ik wen je. Ik wie als Bern op vakantie op i Ameland. Daarom wil ik ek een beetje Friesk leren. Maar ik had geen boek en de uitspraak is dreig. Danke wohl, Oantien. Bozemje. Ja, netko kcu reches jenos honoserbsce. Ja prindus Niemska, ja bidlu Korschenbräuche w domie za moja swojba, netko. Mi so jara derja spodobna nawuknąć serbsce. Zajímavé je to serbsce je tež reč w Niemcina. Slowiecz w Budisin, Bautzen w Niemcina, a w Cjojelcz, Görlitz w Niemcina, w Chosebutz, Cottbus w Niemcina, recitaj serbsce, ale jenos malo Slowiecz. To hotla ja też chcę nawuknąć serbsce. Ja wuknem serbsce za kniham, ale ja recu jenos malo serbsce. Dziękuję so, na cazo widzenia. Via dit. Boalem birgen gelge lachte nisch. Nil moram gelge agam. Mannen drokur ni redne fos en eilen.
is een andjas een egen, is even ljom naturen erenach. Tabiegek gakchangach, Germanach, Romansachach, Slavanach, Baltachach, Agus, Frieden Agam Freschen. Ak Nil ein Changach Keltise Agam Fos. Am Fui nur Agus an Gramatach, an Difriol Alfat. Ma boalem gelge orlem, Agus an Djakach et gelge. Goreme agat, slaan agat. Schuai, Boreda. Du in Eichau, Scharat, Tippenbach, Kölmdijk, njaun. Dim dan Tippenbach, Scharat, Kölmdijk. Du in Diski, Kölmdijk, Gidder, Shiver. Und ma einot jaun. Röddun an den Hemre, en Plenten. Röddun enne, Gidder, we Vieni. Röddun venni, ka vidden, rödd jais nice jaun, hemre, mai breitheth jaun. Djolchen vaur, huel. Rochbash, tuchawayi, bashi, me ev hima, dia vashim kurmanji dia shivim. Ez livir le Almenie gelek insan jik Tirk jik Iran u jik Irak insan gelek tsaran kurmanji disani. Es bikomanji Karinan bikomanji rebi kurdmanji Diashivim. Levir Koschenbräuche, Jikurman, Kurde, Drudine. Lidibistan, Kuremin, Jikurde. Ev Hini Kurmanji Bim, Bekitab, Lepir Zore. Bichaterete, Relexpas. Wanakam. Inako eppa tamil peso vidyopam. Inako tamil padika vidyopam. Anal idu romba pastamane pase. Inako tamil kodjam tedium. Nan konschenbrochile ordu vidile kudumbatoru tangdoren. Nan Tamil Padika Endorea Pakativutil Penedam, aber Peja Raja, aber Ilunkaile Orunde Wanda. En Peja Haina. Romba Nendri, Poituraden, Parkalan, Apuran Parkalam. Hey, Goandeng. Jeg vil nu tosa sindur førisk. Jeg tosi et sindur førisk. Førisk varkursk, men torførst at lære å skilje. Jeg var i Island og i Grenland, men jeg var ikke i Forøyum. Jeg kan skilja sindur førisk at ti jeg tosi islandsk og dansk. Førisk hugavert tungomål, men lika torførst. Takk for farvel. Salam alaikum. Men khazir Osmos Uzbeksha Gaplash Morshiman. Men Juda Osmos Uzbeksha Gapiraman. Men Kitab Bilam Uzbeksha Gapiraman. Men Kitab Bilam Uzbeksha Organdim.
Men khele Uzbekistan da emesh edim. Buyer da, Germania da, men Uzbekistan insan ha taniram, amo ula fakat rustscha gaplashade. Men Uzbekistan yokade. Men tesh mumkin tes Uzbekistan gaplashade. Chunke Uzbekistan ve Turksha choch ochsha dilla. Rachmet Khair. Salametzes be men Khazir Asdap Kasakhsha Söyle Spekshemin. Men öte Asdap Kasakhsha Söylemin. Kazakhstan öte Edemi Birak men ele Kazakhstan da bolmadım. Germania da köp Kazakhsha adamha ba Birok ula tek nemistçe yine oristçe söyledi. Men Kazakhsha kitapim ba men bul kitap öte yaxshi. Men bul kitap Kazakhsha öğrenin keledi. Köp Rachmet Rosh. Annyeong, haseyo. Nan Hangul Marul Chogum Hamnida. Heina im Nida, nan Heina im Nida, Togil so im Omnida, Koschenburg Esal im Nida, Shigum Shibe o so Shigum Shibe o so im Nida, Adil Hanaga, Adil is Adil Hanaga, Johannes im Nida, Gwakja im Nida, Düsseldorf Jeso, Il Hamnida, I Dong Yong Sang Si Chung He, Ju Xiao Kamsa Hamnida, Annyeong Hikeship Shio. Thank you very much for watching this video. Goodbye.